Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws no thiab tshua na. Ntawm no kuv yog Yaj Muas xeem Xyooj na. Kuv zoo siab hnub no kuv muaj lub sij hawm los tham me ntsis txog txoj kev ua suab nkauj rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov laus cov hluas, cov loj cov me, cov txawj cov ntse, cov ruam tib si sawv daws kom paub txhua txhua hais tias txoj kev ua suab nkauj los yog ua suab instrument los yog peb lus Hmoob niaj hnub hais tias ua suab paj nruam no yom, yog ua li cas thiab tham txog tus nqi ua tej ntawd na. Nyob rau lub sij hawm yav tag ces kuv kuj ua ntau ntau cov suab paj nruam los yog suab nkauj rau peb cov tub ntxhais hluas thiab cov niam cov txiv sawv daws. Tsis tas li ntawd los kuj muaj ntau ntau cov kwv cov phooj ywg cov muam tib si nyob rau sab Nyab Laj teb, sab Nplog teb, Thaib teb mus rau sab Meskas los kuj muaj cov sau ntawv tuaj noog rau kuv hais tias ua cas peb ua cov suab nkauj nws ho muaj tej zaj yuav pheej pheej yig, tej zaj ho yuav kim kim. Muaj ib nrab phooj ywg nyob rau peb sab Nyab Laj no los kuj tau hais tias ua cas peb ua suab paj nruam los yog ua suab raj suab nkauj na, ua cas nws ho yuav kim nyiaj luaj li. Vim li ntawd no hnub no kuv muab lub sij hawm no coj los tham me ntsis rau peb sawv daws na, kom sawv daws ho to taub hais tias ua li cas cov studio los sis cov chaw ua suab nkauj luag tej ho yuav tus nqi yuav kim luaj. Nej ib nrab nej mus ua tsis taus li. Qhov no hnub no kuv muab piav txawm tias piav tsis txhua thiab piav tsis yog qhov twg los nej sawv daws ho txhob xav li cas na. Txhob xav li cas, peb mam ho sib noog ntxiv, sib comment saum Facebook, YouTube, ho sib noog ntxiv kom sawv daws ho to taub thiab ho nkag siab na. Nyob rau ntawm txoj kev ua suab nkauj ces nyob rau ntau xyoo yav tas na, ntau xyoo yav tas txij li 2013, 2012 mus yav tas ces cov tib neeg ua suab nkauj hauv peb haiv Hmoob ces kuj tsawg tsawg xwb. Tiam sis txij li xyoo 2014 los rau zaum no ces cov tub ntxhais hluas lawv mus kawm lawv kuj coob. Peb cov Hmoob los lawv kuj muaj me ntsis nyiaj txiag tias yuav los mus sponsor los sis yuav los daug tw ua tej studio no lawv kuj muaj coob qhov chaw ua lawm. Ces kuv muab piav li no yom, kom ua tau ib tug tib neeg na, kom nws sawv tau los tias nws ua tau ib co suab paj nruam los sis ib co suab nkauj los suab instrument na, rau nej sawv daws hu nkauj thiab ua karaoke yom. Ces tus tib neeg no nws yuav tau kawm na, qhov txoj kev kawm ntawm music los sis kawm âm nhạc ib yam peb lus Nyab Laj ces nws kuj yuav tau kawm ntev zog. Nws muaj ob peb theem, theem xub xub thawj lub mas nws yuav tsum mus kawm ib yam li kawm music, kawm music txhua txhua ntawm qhov musical ko los sis mus kawm lý thuyết âm nhạc tej ko. Qhov mus kawm no ces nws kuj muaj ntau txoj hau kev kawm, yog tias koj kawm los ua nom ua tswv no ces yus kuj yuav tau mus kawm muaj xib fwb muaj tsev kawm, thiab lawv kuj yuav muab daim npag los sis daim, tej no tias daim experience rau yus yom, daim tốt nghiệp na, daim tốt nghiệp rau yus. Tiam sis yus yog yus kawm los ua nkauj rau yus thiab vaj tse thiab yus kawm ua rau yus thiab ua rau yus tej phooj ywg xwb ces nej kuj tsis nyob thiab los sis nej kuj tsis tas yuav mus kawm muaj thầy muaj cô sis muaj trường đại học tej ko. Nej kuj twj kawm nej, nej twj tus kheej nej yeej kawm tau, qhov ntawd yeej kawm tau na qhov ntawd na. Tiam sis lub sij hawm yuav siv ntev. Thaum tus tib neeg nws paub txog tej ib yam peb lus Nyab Laj hais yam tej nhạc lý no cơ bản ở mức độ hais tias theem tias siv tau na, siv tau lawm. Nej paub tias cov nốt do re mi fa sol la si li cas, nej paub tias cov hợp âm los sis cov ngang cov chu no yom, nws muaj li cas. Lub no mas thaum nej paub tiag tiag cov no ces lub sij hawm nej kawm cov no kuv muab xav li yuav poob 3 lub hlis txog rau 1 xyoos na. Qhov no mas nyob ntawm tus tib neeg nws kawm li cas, tab sis mas kuv muab xav mas 3 lub hlis mas thiaj kawm tau. Ho qhov ntev ntev lub no mas ntshe yuav plaub tsib xyoos los kuj twb muaj, tab sis mas 3 lub hlis txog 1 xyoos ces qhov tias nws tom thawj, tom thawj rau peb cov tub ntxhais hluas nej ho nyiam kawm. Thaum nej kawm tau theem pib no na, theem pib los yog theem paub nhạc lý no na, ces peb yuav mus kawm rau theem thib ob, yog theem tias peb yuav mus kawm ntaus raj ib yam li ntaus tej ob nka tej los sis ntaus guitar ib yam lub no, ntaus guitar ib yam lub no. Mas thaum theem no lub no mas nws kuj nyob ntawm nej qhov hom phiaj. Yog hais tias nej kawm los ua tus kws ntaus raj, No ces nej tsum xaiv lub raj rau nej kawm kom nej txawj, xws li cov taub ob nkas lossis piano lossis nyob rau peb cov guitar no los yeej tau tib si. Cov no mas nws muaj ntau qhov tias nws ua tau ntau qhov suab dua ib yam li peb cov raj, cov raj nplaim lossis raj ntsia ub no ces nws tsuas tshuab tau me ntsis xwb, nws ua tsis tau ntau yam. Ho nyob rau cov guitar piano tej no ces nws muaj tau cov hawm am lossis cov chu na, cov chu na, cov chu, nws ua tau cov no mas peb muaj qhov tias nws ua tau ntau yam. Hais mus ib qho thiab ces thaum nej lub hom phiaj ces nej tsuas lam kawm cov taub cov raj no kom nej paub me ntsis tias kuv paub tias lub note no yog li no li no lossis lub hawm am lossis lub nkas lossis lub chu no yog li no ces kom nej paub li no ces thaum nej paub no yog nej yeej tsis muaj siab tias yus mus kawm kom txawj ib tug kws ntawm lub raj ces nej mam li pib mus kawm tau cov coj los mix cov suab nkauj lossis coj los ua cov suab paj ntuas na. Qhov no lub no mas yog thaum nej paub ntawm cov taub no tas ces kuv muab xav tias theem thib ob yom, theem thib ob vim tias nej tsis paub ntawm ib lub raj qhov twg lossis ib lub taub qhov twg ces kuv muab xav tias thaum nej mus zaum hauv computer lossis thaum nej mus zaum ua cov suab raj nej yuav ua tsis los na, vim rau qhov tias nej yuav siv cov no me ntsis coj mus ntaus cov ntawd. Mas thaum theem thib ob ces kawm tiav tas cov raj me ntsis no mức độ siv tau yom, mức độ cơ bản yom, siv tau. Ces nyob rau theem no ces tiav ces peb mus kawm theem thib peb na, theem thib peb ces yog theem peb mus kawm computer. Theem no lub no mas yuav siv lub sij hawm ntev na theem no na. Yog tias theem thib ib theem thib ob nej yog ib tug neeg txawj thiab keej tshaj plaws lawm, mas theem thib peb no mas nej yuav muab lub sij hawm siv li peb lub hlis ko mus kawm computer. Vim rau qhov hais tias peb Hmoob ces nyob toj siab na, ib nrab yeej tsis paub tias computer yog dab tsi, los peb lus Nyab Laj hu ua máy vi tính yom, yeej tsis paub tias dab tsi li. Nej yeej pom zias puav tab nej tsis tau paub kov hais tias yuav ua lub twg thiaj ciaj, ua lub twg thiaj tuag, yuav ua lub twg thiaj nrov, ua lub twg thiaj tsis nrov, lossis yuav ua lub twg thiaj pom Hmoob, lub twg tsis pom Hmoob ces nej kuj tsis paub vim rau qhov computer ces nws cov lus hauv ko nws kuj tsis muaj txhua txhua yam lus thiab, nws kuj tsuas yog muaj English ntau xwb. Ces kom kawm tau computer ces nej kuj yuav paub me ntsis English thiab. Qhov yam ceev yog qhov no, yog nej yeej tsis paub ib qho English ces lawv cov qhia computer no na lawv qhia tas ces nej kuj tsis nco qab thiab, nej tsuas paub tias lub no ntsuab ntsuab no liab liab ces paub li ntawd xwb. Ho yog lub ntsiab lus ntawm lub pob no, lub pob ntsuab pob liab lossis qhov icon lossis qhov biểu tượng liab ntsuab no nej tsis paub tias dab tsi. Mas English los yog lus Ees nej kuj yuav tau paub me ntsis thiab, tsis tas yuav txawj txawj tab sis mas kuj yuav paub ntawm qhov mức độ lossis qhov tom thawj kom siv tau na. Thaum nej paub me ntsis qhov no ces peb mam li mus kawm siv cov software saum lub máy vi tính los saum lub computer ko. Cov software saum no ces nws muaj ntau ntau cov li, tiam sis yog nej mus kawm cov kws txawj ces lawv yuav qhia kiag cov software nws ntxim yuav ua tau hauj lwm rau nej xwb. Ho yog thaum nej twb kawm, nej tus kheej nej mam twb kawm nej xwb ces tej zaum nej yuav tau kawm ntau lub software dhau na nej thiaj mus nrhiav tau lub tias yuav siv tau. Kawm software saum computer no ces peb yuav kawm ob theem. Theem thib ib ces yog peb kawm tias peb yuav set up lossis peb yuav kaig lub software lossis lub phần mềm no li cas kom nws thiaj tau. Muaj tej lub ces peb yuav tau poob nyiaj yuav na, muaj tej lub ces yog leej twg ho faib tau rau nej no los nej ho khaws yooj siv, ho tsis muaj leej twg faib tau rau nej los nej yuav tau poob nyiaj yuav. Qhov no kuv muab piav li na. Mas yog hais tias peb kawm tau theem thib ib tias peb yuav ua cas ua cas kom lub software lub phần mềm no nws thiaj dhia tau, peb thiaj siv tau no ces nej ua tau no tiav. Tas ces nej yuav mus nrhiav cov plugin yom, cov plugin los cov peb lus Hmoob, peb lus Nyab Laj hais tias cov tiện ích mở rộng no, lus English cov plugin na. Mas muab cov no coj los mus rho rau thiab nej thiaj siv tau lub software ko. Cov plugin ces nws muaj xws li cov plugin guitar, piano, cov drum lossis nruas na, cov suab taub suab raj txhua yam kab noog quaj dab tsi los yeej muaj du lug. Ces nyob ntawm nej xaiv seb nej yuav hom twg hom twg yuav los rho rau lub software host na. Lub software host los yog peb lus Nyab Laj hu phần mềm chủ na. Phần mềm chủ ces nws muaj ib yam FL Studio, nws muaj Cubase, nws muaj Cakewalk, nws muaj Sonar, Nuendo lossis nws muaj kav ib yam li Audition na, Adobe Audition na, nws muaj kav ib yam li Traktor lossis Repeater lossis muaj txhua txhua lub xws li rau nim no hab tseem muaj ib co li MuTool lossis muaj ib co xws li Amplitude na yom, nws muaj txhua txhua qhov. Ces nyob ntawm nej siv, nej nyiam seb nej ho nyiam siv lub software twg. Tiam sis yog ua suab nkauj, yuav kom ua suab nkauj xwb na, tsis hais qhov kaw suab nkauj na. Mas nyob li Coolmbe thiab nyob li FL Studio mas nws yuav pab tau nej tau sai dua. Ho nyob li lub software xws li Kwork kuv kuj tau siv me ntsis lawm. Kwork ces nws kuj yog ib lub uas loj kawg thiab tiam sis nws muaj tej qhov tias nyuab nyuab rau cov qhov kawm thiab cov tsis paub lus English thiab cov siv tsis, ib yam siv tsis swm na yom. Ces ua li ntawd yog thaum peb siv cov software no tas peb paub tias yuav ua li no ua li no tas los ces peb mus khaws txog theem thib ob, thib ob me me hauv lub cov qhov computer no, mas yog peb yuav mus kawm mix, peb yuav mus kawm mix cov suab raj thiab cov suab lus lossis ub no hauv ko yom. Qhov mus kawm mix no ces kuv muab tham no nws muaj ntau qhov, kuv kuj mus nug ntau tus kws cov Nyab Laj kuj li Meskas kuj muaj, Suav theem li Suav kuj muaj, lawv ib leeg kuj hais lawv ib yam. Tiam sis qhov tseeb tiag lub no mas peb yuav tsum kawm kom peb txawj ntawm theem thib ib thib ob kom yom ceev. Qhov no ces peb paub qhov no lawm vim rau theem thib peb siv computer peb yuav muab yus qhov kev kawm nyob no rau ntawm theem thib ib thib ob no coj los mus siv rau hauv. Qhov siv no nws muaj ib qho rau qhov tias peb yuav ntaus me ntsis cov style saum ob nka lossis peb yuav ntaus cov guitar solo yom. Peb yuav ntaus cov guitar solo no xyaw thiab peb yuav tau design cov style na. Qhov yom ceev nyob ntawm ua cov suab nkauj mas nej yuav tsum kawm tau qhov design style. Design style los yog lus Nyab Laj tias thiết kế style lossis thiết kế thể loại na. Qhov no mas yuav tau kawm na, qhov no na yuav tau kawm. Yog ib tug tub ua suab nkauj yog tias nej tsis paub qhov no ces kuv muab tham thiab muab xam tias nej ua tsis tau ib suab nkauj zoo mloog. Nej yuav ua tau cov suab nkauj zoo ib yam li cov taub ob nka na lawv yeej muaj cov style nyob saum ko lawm xwb, ho nej ua tsis tau ib qho tias nws yuav nrov kom txawv thiab nws yuav nrov kom muaj cov qhov zoo. Mas qhov design style yog ib qho kawm ntev, kuv kawm tau ib xyoos kuv thiaj kawm tiav qhov no na. Design style yog ib qho nyuaj tshaj plaws. Thaum nej design tau cov style lawm nej yuav tau mus kawm txog qhov mix, txog qhov mix ces qhov mix no mas yog ib qho kuj kawm ntev heev. Mas nej yuav siv cov plugin txhua txhua yam los kho kom nrov, kom ntseeg, kom yeem, kom ntab, kom nws nrov pos nrov ntshiab li ub no kho thiab txhua txhua qhov. Mas ib zaj nkauj ntawd mas yog tias peb ntaus cov MIDI coj los ua cov no ces peb tsuas poob ib sij hawm xwb, tiam sis qhov kho no peb poob ob hnub peb thiaj kho tau. Mas nws ua li, mas qhov mix no yog ib qho kawm ntev tshaj plaws. Mas lub sij hawm tias nej yuav kawm kom nej paub siv cov computer, cov software mus rau cov plugin mus rau qhov nej mix tau thiab nej design tau cov style no mas nej yuav poob peb lub hlis mus txog rau peb lub xyoos na. Kuv hais ua li, cov kawm txawj txawj thiab kawm tau sai sai ces peb lub hlis tej zaum nej yuav siv tau lawm, ua tau cov suab nkauj ces siv tau lawm. Ho cov hais tias me ntsis nim no ib yam kuv no yom, tsis paub tsis luag tej qhia tas los tsis nco qab yom, ces tej zaum yuav poob peb lub xyoos mus txog rau tsib rau lub xyoos ko na. Mas qhov no ces yog ib qho kuv muab piav ntawd rau nej. Ces thaum nej kawm tag lub sij hawm ntawd, txij theem ib theem ob theem peb no ces nej yuav poob lub sij hawm li peb xyoos ntawd na. Peb xyoos ntawd mas nej thiaj pib tias yuav ua tau ib tug tub tias ua suab nkauj tau ces peb cov tub ntxhais hluas siv tau, peb cov niam cov txiv sawv daws tau siv tau na, siv tau xwb no, tsis tau hais tias zoo no, siv tau xwb. Mas ua li ntawd, yog li kawm li ntawd tag xwb puas yog ua tau? Tsis yog na cov phooj ywg. Koj kawm tiav tag, koj paub tiag tab sis koj yuav tsum muaj computer koj thiaj ua tau. Koj yuav tsum muaj ib yam cov keyboard electric na, lossis peb hais tias cov npas fim na, cov npas fim na ib yam li MIDI control lossis cov taub ob nka tej ko lossis yuav tsum muaj tej lub taub yam li lub guitar no coj los rau pab peb mix cov suab no thiab. Mas yuav tau ua rau qhov no ib li ntawd, ob no mus txog ntawm rau qhov tias nej tseem tau yuav cov luas los speaker na yom, speaker, sis lub luas mas nej yuav tsum tau yuav cov no thiab. Tseem tau mus yuav tej niag mix kaw suab nkauj li ko, nej tseem tau ua ib thaj chaw nej yuav tsum xais los sis building na yom. Nej yuav tsum building ib qhov chaw kom nws ruaj thiab nej yuav tsum muaj cov soft cách âm ko coj los mus soft los sis peb hais cov niag paj pas rwb i na, cov ko coj los mus thaiv cov phab ntsa mas nej thiaj ua tau ib lub chaw kaw suab nkauj. Mas cov nyiaj txiag coj mus ua rau qhov no, qhov no ib yam cov qhov đầu tư los qhov sponsor los qhov coj mus ua cov no mas nws yog ib qho nyiaj txiag poob ntau heev na. Kuv hais rau nej, koom los tau ib lub studio ua nkauj hais tias nws đạt standard, standard los sis chuẩn na, mas kuj yuav poob txog ntawm li, muab xam peb nyiaj Việt Nam ces nws kuj poob txog 100 triệu na, 100 triệu muab xam rau nyiaj Amelikas ces nws kuj nto 5000 li ko, 5000 dollar na, 5000 dollar mas peb thiaj yuav ua tau. 100 triệu mas yog qhov kuv hais tias yeej ua, yeej yuav cov pheej yig thiab yeej yuav lub tsev me me thiab yeej ua ces tsuav yog ua tau xwb no. Ho yog nej tsis muaj txog 100 triệu ces nej kuj ua tau, kuj ua tau tab sis nej yeej ua tau lub phòng mix zoo yam kuv lub tsev no kuv tab tom nyob no xwb ho yeej tsis muaj ib qho tau yog yuav zoo zoo ib yam cov nej pom cov studio Nyab Laj thiab Nplog thiab Thaib thiab Amelikas los ua yeej tsis ua tau ntawd zoo na. Ua li ntawd mas nyiaj poob ntau heev na. Mas 100 triệu, 100 triệu los yog nws khoảng 5000, khoảng 5000 dollar mas peb thiaj yuav npaj ua tau na, peb thiaj yuav npaj ua tau tias ib lub studio. Mas vim poob nyiaj ntau npaum no, vim poob nyiaj ntau npaum no, thaum koj tau cov ntawd koj coj los set up los sis koj coj los bố trí coj los cài đặt tag nrho lub no mas koj thiaj bắt đầu tias zaum saum lub rooj tias hnub no ces kuv kawm txawj li cas ces kuv yuav siv tau kuv cov txuj ci coj los mus ua tawm ib lub suab nkauj sis ua tawm ib zaj nkauj tshiab. Thaum no ces peb thiaj pib tau li no. Yeej vim yog li no lub no mas cov studio nws poob lub sij hawm kawm ntev tag nyiaj ntau, tag dag zog ntau, thiab nej poob nyiaj txiag ntau tshaj plaws los mus đầu tư los sis coj mus building cov cuab yeej cuab tam, tias cuab yeej cuab tam yom, txhua txhua yam ib yam li computer los rau keyboard electric mus rau tej mic los mus rau tej room recorder tej ko, mas nej đầu tư tej no tag nrho mas twb tas nyiaj ntau kawg nkaus li lawm. Mas nej nyuam qhuav paub tias hnub no mas kuv yuav pib tau ua nkauj xwb no. Mas thaum pib ua nkauj ntawd lawm nej tseem siv lub sij hawm ib hnub, ib hnub mas yog ua tej dog dig xwb, qhov tiag tiag mas yog ob hnub txog peb hnub tej ko nej thiaj yuav mix tau ib zaj nkauj tias zoo mloog zoo yuav. Ua li no lub no mas lub sij hawm los kuj poob, ho nyiaj txiag kuj poob, dag zog kuj poob ntau lub no mas cov suab paj nruas los yog suab instrument los sis cov suab raj rau peb coj los mus hu nkauj los sis coj mus ua suab karaoke nws thiaj kim kim nyiaj na, kuv hais rau nej nws thiaj kim kim nyiaj. Mas muab xam los mus mas peb sab Nyab Laj teb no mas cov Nyab Laj lawv cov studio lawv ua lub no mas ib lub suab paj nruas ntawd los sis ib suab raj ntawd lawv yeej hu rau koj 1 triệu mus txog rau 3 triệu na. Nws muab xam rau nyiaj dollar ces nws yuav poob xws li 50 đô mus txog rau 150 200 đô ko na. Mas nws yuav poob li lawm. Ho nyob peb cov kwv tij Hmoob sab no ces ib yam kuv ua rau lawv ces kuv yeej yuav pheej yig xwb, tej kuv ua tas no ces zaj kim tshaj plaws ces kuv tsuas ua txog 30 đô xwb. Twb tsis tau ua tshaj ntawd, muaj tej zaj ces twb ua pub dawb los twb muaj, muaj tej zaj ces lawv pub ib khob dej kaw haus xwb los twb muaj. Mas vim rau qhov peb cov Hmoob txom nyem peb ua tsis tau. Mas vim ua li lub no mas muaj ib nrab phooj ywg kuj hais tias ua cas cov suab raj no nws ho nrov tsis ntshiab, nws ho nrov tsis yeem, nws ho nrov tsis zoo, los sis nws ho nrov tsis kho siab no mas qhov no kuv muab piav me ntsis ua no. Vim nej xav kom tau lub suab raj nws nrov zoo kho siab nrov ntshiab no ces peb yuav poob nyiaj ntau zog thiaj ua tau na. Vim rau qhov tias qhov nws nrov ntshiab nrov zoo nrov kho siab ko ces yuav poob sij hawm coj los mix coj los kho thiab coj los design cov style ko ntau heev, los coj los thiết kế, yam thiết kế qhov npam xab ko thiab thiết kế cov style los cov thể loại cov phong cách ntawm zaj nkauj ko. Mas lub sij hawm no nws yuav poob ntev heev, nws yuav poob dag zog ntau heev. Ib yam ntawd ob peb yuav tau siv lub computer muaj zog, cov suab los peb kuj yuav siv cov suab nrov ntshiab nrov zoo nrov tuab nws thiaj zoo. Mas ua li no lub mas tus nqi nws yuav kim thiaj muaj neeg ua tau rau nej. Ho yog nej xav tias kuv yuav pheej yig tab kuv xav yuav suab zoo no ces kuv muab tham tias qhov no ntshe yuav tsis muaj, txawm tias Hmoob ua Nyab Laj ua Mis Kas ua leej twg ua los yeej yam li ntawd. Qhov tias tus nqi pheej yig ces tsuas nej ntaus tau lub suab peb muab record saum ob nka los sis me ntsis dog dig saum computer coj los rau peb ua karaoke los coj los rau peb ua lub suab tiag taw kom peb hu tau ib zaj nkauj xwb. Ho yog yuav kom tias design tau ib qho suab zoo kho siab nrov ntshiab nrov tau zoo ib yam zaj nkauj nej design ua ntej ntawd no mas nws yuav poob lub sij hawm ntev, thiab nej poob nyiaj txiag mas tus tib neeg ntawd tus tib neeg ua cov suab nws thiaj muaj lub sij hawm yuav los mix rau rau nej kom nws nrov zoo. Mas qhov no mas ua li, mas vim li ntawd lub no mas thiaj muaj cov suab nkauj tias peb ua nws nrov zoo nrov tsis zoo, thiaj muaj cov tias peb ua theem ib theem ob theem peb, thiaj muaj tias tus nqi pheej yig tus nqi kim, nws ua li na, nws ua li. Mas nyob rau peb sab Nyab Laj no lub no mas peb cov Hmoob los kuj tsis pluag pluag them them, sawv daws los kuj cav tseg muaj muaj tab sis mas kuv hais kiag ncaj los qhov mov noj nyaj leej twg kuj yuav tsis tshaib plab them nyob rau lub tam sim xyoo 2019 2020 no. Qhov uas ib co suab nkauj ces cov tub ntxhais hluas yeej nyiam nyiam tshaj plaws tab sis mas vim rau qhov tias peb tsis muaj nyiaj txiag ua. Ua ib suab nkauj ntawd lub no mas nws poob nyiaj ntau ntau, nej sau tau ib suab nkauj twg nej ib qho dag zog poob ntau tshaj plaws lawm. Tab sis yuav kom peb coj los ua tau ib suab nkauj tawm saum YouTube lossis Facebook ces nws kuj tseem poob nyiaj ntau heev thiab. Vim ua li muaj ntau ntau tus tub ntxhais hluas lawv thiaj tso tseg lawv qhov kev npau suav lawv thiaj tsis ua na. Tso tseg lawv qhov kev npau suav mas lawv thiaj tias, o, tus pluag pluag ces yus tsis ua lauj no mas lawv thiaj muab tso tseg tas lawm. Ho cov tias lawv muaj me ntsis điều kiện kinh tế lossis lawv muaj me ntsis nyiaj txiag ces lawv thiaj ua na, lawv thiaj ua. Mas ib nrab ces lawv ua txog tog lawv kuj tso tseg lawm, ib nrab ces lawv kuj sib sib zog ua tag tiav. Ces nws ua li ntawd, mas kuv muab piav li no rau nej tso kom sawv daws ho to taub hais tias ua cas tus nqi ua cov suab paj nruas no yuav kim ua luaj, cas nws ho tsis pheej yig. Mas kuv muab piav li ntawd, nej txhob muab tus ua suab paj nruas coj mus so xeev lossis coj mus ntsuam rau tus tib neeg tias nws ntaus suab raj es rau nej hu nkauj saum concert sân khấu na, saum sam thiaj na. Vim rau qhov tias ntaus lub suab raj saum ob nkas ces kuv hais rau nej nws yooj yim xwb, nws yeej tsis muab dab tsi li. Tsuas nej muab lub taub tias kom nws nrov muaj cov suab cov style txhua ces yeej ua tau yeej ok xwb los yooj yim. Ho qhov thaum koj muab cov style lub suab ko coj los mix kom tau lub suab nkauj zoo ces nws ib qho tseem poob dag zog ntau na. Mas vim ua li mas tus nqi ntawm tus tib neeg ntaus suab taub rau saum sam thiaj lossis saum sân khấu thiab tus tib neeg mix cov suab nkauj rau nej coj mus ua karaoke nws thiaj kim dhau lawm. Mas tus ntaus saum sam thiaj ces lawv tsuas yuav nej ib hnub ntawd ob peb puas txheeb xwb. Ho nyob tus ua ib zaj nkauj ces luag twb yuav nej 2 triệu 3 triệu tuaj mas vim ua li. Mas kuv muab piav no rau nej sawv daws, nej sawv daws nkag siab, sawv daws ho paub tias txoj kev ua nkauj nws yog ib txoj kev txom nyem, nws tsis yooj yim. Mas tus nqi thiaj mus li ntawd. Ho nej sawv daws txhob xav tias ua cas ntaus ib zaj nkauj dog dig ntawd xwb niam yuav ob peb puas txheeb mus txog ib ob triệu nyiaj Việt Nam no mas kuv muab xav tias peb hu tus nqi yeej yog tus pheej yig tshaj plaws rau nej sawv daws lawm, yeej tsis muaj ib zaug tias yuav kim no, yeej pheej yig tshaj plaws lawm. Peb yeej ntaus pab ntaus pub rau sawv daws kiag kiag xwb, yeej tsis yuav ib qho dab tsi na. Ces hnub no kuv lam li los piav me ntsis dog dig no rau nej sawv daws paub xwb. Nyob kaj ntug hnub muaj sij hawm ces kuv mam ho rov qab piav dua rau nej ntxiv. Leej twg ho tias tsis nkag siab, leej twg ho tias muaj tej qhov xav noog tej los nej ho tias ua xav xoo tuaj rau kuv saum Facebook Yaj Muas Xyooj lossis nej comment rau saum kuv qhov video no los kuj tau. Kuv muaj sij hawm ces kuv mam ho los teb nej, ho mam los giải thích los ho mam los nthuav tawm qhia rau nej na. Ua tsaug rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws muab sij hawm los saib kuv zaj video thiab ntsib nej rau lwm lub sij hawm.